Mae'r beirniad wedi cael tipyn o ben tost fyn, mae wedi bod yn crafu pen. Kai Edwards o Betws Gwerfyl Goch yn gwmni fi o hyd. Uh, Kai, wedes ti fyna nawr yn dod jyst cyn i ni ail ymuno ar gystadleuaeth yma. Dwi'n wedi cymryd gymaint o hyn o amser drwy'r bore. Na, na, dwi'n meddwl hwn di'r clas un o'r rhai cletau beirniadu. Mae wedi cael bach o chwsfa yn y, yn y clas yma, swn i ddweud. Ond wedi tynnu ar hyn o bryd y ddwy fwyaf i'r brig. Ie, yeah, ie, yeah, mae yna ddipyn o ffram da yn y cyntaf yma. Mae yna power a hyd. A wedi gam i oed hefyd. Wel yn union, maen nhw dal yn wartheg ifanc ydyn nhw. Maen nhw'n seis da nadw ar y teg wedi troi allan yn wych. Dyna ni, dwi e ddim yn, yn sicr. Drychwch, drychwch arno fe. Ydy. Andrew Burnett o Upper Spittletown Farm yn Stirling. Wedi teithio lawr o'r Alban i, i wneud y gwaith a mae'n fraint yn dwi. Yndi, mae, mae'n arder sy'n llawer o bobl yn cael y cynnig. Na. Mae'n eigon yn beirniadu o pen arall tu allan y ring. Mae'n un peth deud o tu allan, mae'n peth allol, hollol arall. Mae'n wahanol stori fan hyn, Yndi. yn dwi. Yndi. A mae rhwng 2806 a 2809. Uh, 2806, mae hon yn heffer uh, oeddo'r teulu Jones o Henffordd, Sherry Olivia. A wedyn 2809, mae hon yn dod o Pentir, Bangor. Uh, Mr Sean Jones, Sean, yeah. uh, Ampertain Orchestra yw enw honna. So mae'n frwydr rhwng y Gogledd, Gogledd Cymru a Henffordd. Be wyt ti'n gweld i mynd? Ti'n gweld i'n aros fel maen nhw nawr? O, i fod yn onest, mae wedi newid ambell un yn y classes gynharach, ond dwi'n yn siŵr os wneith o newid. Mae... Gawn mi weld yn siŵr iawn o... Na, mae'n Mae'n... cymryd ei amser, mae'n dod nôl i edrych o'r tu blaen. Yndi, mae... Sdim llawer rhwngthyn nhw i fod yn onest nag oes. Yw e'n mynd i'w newid nhw? Nag yw, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, na. O, oh, dos am lot i'w... So nhw'n neud eitha par. Yn bydden nhw te. Yn bydden nhw. Na, mae am sticio gyda'i benderfyniad, dwi'n meddwl. Odi wir. Yndi, odi. Y wobr gyntaf yn y dosbarth yma yn mynd i'r teulu Jones o Henffordd a'r heffer Sherry Olivia. Hon cae nawr yn mynd ymlaen i'r bencampwriaeth a Bydd. Fydd hi'n beryg? Mi fydd hi'n beryg, bydd. Bydd. Bydd hi'n erbyn effro dipyn i hun, ond bydd e'n llawer rhwngthyn ni o ran seis, mae'n Na. seis da ni. Kai, am y tro, diolch yn fawr iawn i ti. Braf cael dy gwmni di ac aros gen i achos mae'r bencampwriaeth ar y ffordd. Yndi. Diolch yn fawr i ti. Diolch.